Ӟечбуресь, мынам нимы Роман Дементьев, мынам специальносте недопсихолог. Туннэ мон тӥледлы одӥг лекция лыдӟо. Мынам вераме потэ, вообще вань ньыль тип темперамент. Со холерик, сангвиник, флегматик но меланхолик. Кылсярысь, асьме эстрадаез учкыны ке, дак холериклы мон отнести карысал тани Марина Галичанинаез. Маринаез мон умой тодӥсько, со сыӵе адями. Солэн сыӵе сямыз интересный. Со может валё дышаны, а собере бодыен шуккыны. Вот сыӵе со Марина Галичанина. Думытэк думиськи, герӟатэк герӟаськи, вужертэм вужерет луыса, луыса. Так, озьы ик вань на темперамент, кудӥз нимаське сангвиник. Вот, удмурт эстрадаез учконо ке, дак мон отчы пыртысал сангвинике Дима Загребинэз. Ну, Дима Загребинэн мон лично тодмо ӧвӧл, соин ик мон быгатӥсько вераны со сярысь только клипъёссэ учкыса, например, тани кызьы со сцена вылын ассэ возе, кыӵе кырӟанъёс со гожтэ. Соин ик вань кырӟанъёсыз солэн сыӵе шоро-куспоесь, кудъёсыз мылкыдэз но бурдъятыны быгато, но в то же время не сыӵе взрывноесь и бӧрдэм соосты кылзыку уг поты. Соин ик со сыӵе средний темперамент, кудзэ можно вераны, что, кудӥзъя можно вераны, что со сангвиник. Яратӥм ласянь синмаськи солы, быдэс улӥзэ дась солы кырӟаны. Тӧдьы йырсиез, веськынэз мугорыз, мар карод табере, яратӥм сое. Нош тани темперамент, кудӥз нимаське флегматик, отчы мон пыртысал «Зарни перепеч» премиез вормисез, калыклэсь любимчиксэ Коля Анисимовез. Давай. Кылзылэ солэсь кырӟанзэ. Ӟеч луэ, тӧдьы кызьпуос. Ну всё, тазьы эн пырты кадрэ. Коля сярысь мар мон могу вераны, именно мон. Мон, Роман Дементьев, недопсихолог. Коля Анисимовен вераськыку, со вераське туж лад-лад, малпаськыса. Эмоциоссэ со пыр кисыяз возе, ноку но соосты уз потты тытлань. Соин ик мон малпамъя, Коля Анисимов со явный флегматик. Берпуметӥез тип темперамента, нимаське со меланхолик. Вот меланхоликлы мон пыртысал Богдан Анфиногеновез. Кырӟанэныз: «Нош тон пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи». А тон эн учкы улам-палам, тон ноку эн учкы улам-палам, мон тонэ нуо ни вылам-палам, ведь тон нылаш, нош мон пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Спасибо! Малы ке шуоно, мон недопсихолог, сое адӟыкум, одно ик ӟечбуръяськисько. Шуисько: «Богдан, ӟечбур!» Со шуэ: «Ӟечбур, Роман». А кошкыку мон шуисько: «Богдан, пока!» Со шуэ: «Ӟеч лу, Роман». Вераме потэ, Богдан монэным вераськыку, может быть, со пыр сыӵе туж безэмоциональный адями, а может быть, солэн просто творческий образы сыӵе, кин тодэ. Соин ик, но мон малпамъя, Богдан всё ж таки меланхолик. Малы, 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 малы огнам куштыны тэтча улапала, тэтча улапала. Тӥледын вал мон, Роман Дементьев. Наверно, передача бере мыным сётозы доктор недопсихологических наук статус. Соин ик кинлэн ке шуг-секытъёсыз луозы ке, дак одно ик мон доры вазиське, мон тӥледлы юртто мыдлань валэктонъёсын. Соин ик ӟеч луэ.